Keme nangji alam si kachingsai kutang le. Pen Nangtum angbong non ning samai samse lapen kopi apotsi lapen aphong aphong. Pini abangke ladak Rong Arak along an inut Welson Tisso alangli dak lamhoi nangpilo pulo. Sitame dak recho pensi pangdakdetlo pini, ladak abangke pini abangke kangsai abangke pavedetlo. Ne kachepaking pulo. Kachepaking pu along abangke Welson Tisso abang chokchedetlo pusi alam abang nangklanglo. Lasi rat atum abang aning samsedetlo. Athema Welson Tisso abang mane amethang abang kachepakingji aphan aning hanghe. Non anta amethang abang choklim pusi kachematha. Lasi rat atum abangke aning kipung, aning jangjelo, alangliphan abangke rat athengno si, media athengno si, diya chohang nangji pusi rat abangke ningje ronglo. Lasi nelitum pini labangso akangsai along abangke itum kethekdam long, kachinam teng pulo tangte. Ilitum arecho abangke un-an kepangsam alangli bor-ilo. Athema pini abangke J I Kathar aphan thang ado abang theklongle pusi alangli aphan ta ningjelo. Laso pen apot nelitum an abangke recho hon abangke itum ning ingsamlo. Lapen ke dak habe bin pon ning ingsamlo. Tevoiphit sita la Welson Tisso abang. Alangli methang aphan kechokche chetheklonglok sita akechokche pu alangli abang che-admit ingtungte. La abangke rat atum abang aning samsedetlo alangliphan abangke. Lasi nelitum kachiningri ke lahelo. Alangli kedamtang arni alangli kechokche pen apot pini Karbi Anglong arat aphan hur pachudut mate pahuri sai nongno kevan Karbi akhei aphan lapuson abangphu aphan abangke nelitum abangke ning samsedetlo, pen Karbi akhei ta ning samsedetlo pusi pini alamthe pen nangklang roklo. Pini penang an arat atum dak nangchetongdunlo. Alangliphan abangke recho pen sitame angko ingsai thu nangji pu alamsi alam abang nanglelo. Lasi alangli recho athengno tame, Rong Arak athengno tame alangli abangke diya chohang nangkokpo. Lasi non media hoi pen neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abangke lahelo. Ilitum akhei angbong madu sitame lapu thangbak bi alam pen, mane akenangsot alam kavli pen social media athengno vangver, chipuver abangke lake chokche lake ington nangji lake. Kedamtang arni itum theklonglo ke di la Welson Tisso abangke J I Kathar inut kethekser abang, inut IAS officer. Lapen ke non APHLC apharman alangli inut candidate. Alangliphan chingkilo, voice recording lo, so voice recording nangkok social media along luthuplot. Alangli methang aphan kopilo kachematha ke. Alangli ingtuipiklo pu tong kachematha ma, mane thekpiklo pu tong kachematha ma. Alangli abangke kachepindakdun thu abangke MA pass puta chipudun thulang. Alang MA pass kali lake rat theklong pronglo. Oh, ebe, hala abangke neli kipudamji ning hanghe. Tevoiphit sita alangli lapuson kachepindak amethang aphan kirung kachepangtui abangke lake chokche lake. Alangli jongsi aman apeng nangji puta alangli kam keme klemnon. Rat atum si alangliphan aman apeng pipo ke. Lalo. Di amethang churi te nangne ke. Kalang. Amethang adeng angtur pen chiru nangne le. Oh. Bang le peru nang. Oh. Kali ma di. Kalang. Amethang adeng angtur pen chiru ke lake rat aning samse. Samse. Oh, rat atum jongsi chirulo pute lake memu choji kali ma kalang. Lasi non alangli Welson Tisso ke amethang aphan chiruret asonsi itum thekdam longlo hedi. Lasi kedamtang la social media along ta J I Kathar akehai pen kachingki alam ta alangli aphoto ta mapla chevek sui aphoto. Pu J I Kathar aphan ma rat atum karchu aphoto along pache, pene paste dunsi rat aphan paklang mati. Lasi labangke di netum ning tang samse laso abangke. Ning samse asap ning samse. Athe alangli inut itum theklonglo kedamtang arni ahut ta. Inut kechok, alangli kechokche akam keklem pen apotsi alangli jail lake donang mati di. Lasi lapuson abangphu si pini dak Rong Arak along lamhoi nangkipi pu abangke lake netum asap ta neke Karbi arat ke lake ning samselo lake. Pini labangso alam abangke lahelo prap lake amutpi alam abangke non kahuri sai nangkedokok ta ithe abangke council ta adai do. Council atum jongsi aphrang pen aron ateng dak council along selamdet puson te pini lapuson nangplangpedetji apotlo. Lake council atum la customary law kechepangtangte. Council atum la aron pini nangtum theklonglo, council along customary pini ahem do. Dei halabangso ahem pini nangtum theklongji, nangtum humri amtha hor abong si koichu. Athikpet ahokpet pen pini council along aron kaselamledet pen apotsi lapuson aketikuk nangdokoklo pini. Oh, pini laso ahin pote lake ilitum a-customary law police nangkangdilo lake. Itum la, itum customary law, Karbi itum customary law labangke aron nangkarkanlo lake. Lake son ke keklem abangke chokchedetlo. Lapen nelitum kechini ateng pote Welson Tisso si kehang lake. Si Welson Tisso kehang abangke lake alangli tame Karbi customary law abangke ingdipetlo. Lasi lapuson kangdipet abang ke lake prapjin pen rong arak atum ingsai nangji lake. Alanglitum pen pini chepaklang pon abangke song 26 asong pensi. Throk pensi dak lamhoi nangpalilo pu alangli alam paklanglo, seta pini alanglitum thekdam longledetlo. Pini kethekdam long abangke Welson Tisso aphansi thekdam longchotlo. Lasi alanglitum abangke bang understanding dolo, methang kechokche ba chepakeng melo pu ajoine si pini bang chetongdetlo ke. Jongsi alanglitum ta hala song 26 angbong pen hala song 25 atum abangke jongsi akeheno matha ponsi pini chetongdunji pulo. Seta alanglitum akeme mathasi pini chetongdetlo. Ingsamjin nangpo penlo. Seta la Welson Tisso abangke kechepameji aphan ning anghe. Alangli aning kehang abangke la J I Kathar aphan kopusi mane aber kebi longji ma pusi kematha. Seta alangli kematha lake chokchepiklo lake. Pini J I Kathar komatlo, rat chinilo ke dei. Det longri kepejokji aphan alangli kam keklem. Kemesen akam keklem abangphu aphansi alangli lapuson akheno kematha dun ke alangli si khei ahutur cheplangdetlo. Longri ahutur cheplangdetlo. Te khei longri ahutur aphan pute itum langding nanglang ma. La alam abangke lalo. Karbi Anglong arat pini alangliphan ning kangsamse abang chepaklang dak hanyalo. Nangtum theklonglo ke dei. Pini J I Kathar kehai lapen itum la APHLC workers atum jongsi rat aphan pangsamse pusonte pini Welson Tisso abangke asapso mosola ta longchom tahai pu mene. Seta non abangke J I Kathar abang nangpingkhat nangperelo. Pen APHLC a-leader atum asongja atum abang nangpingkhat nangperelo. Ingsamjinlo non abangke nangtum theklonglo ke dei. Kangsai lasi ingsai muvidetlo ke alangliphan. Pini alam chethan plirle ingsai muvidetlo. Oh, lasi pini kechingvai rong nang pusi alam paklang ronglo ke. Neli sojong hadak arlo dodunlo. Laso pen apotsi lasi amu heta neli pulo. Rong arak atum aphan thangta ning ke-oi dam thai ave. Sitame la Welson Tisso abang inut abangke dei. Kemesen abangphu kali pusi nelitum chinidamlo. Social media. Itum lamhoi abang pitikang ke. Sitame alangliphan itum inut abang itum ningjelo. Alangli inut kedamtang arni arta kejumhek asopi aphan cholangremdet pen apotsi alangli jail kedam nang. Lasi lapuson abangphu ke kurusar kemanji a-ot ta ave ma pusi dok atum ningjelo. Ahokpetlo, dovan along kedam un ahut ke, hadak ke ingthir-et abang nangji ke dei. Ingthir-et abang kali pute arnam ta dengdedetji le. Ante alangli ingthirthe le kosonsi dovan along kedamverlo. Pen kurusar pu methang aphan kosonsi kechipuverlo. Lasi labangke neli ahin ke pen kaningje atum abangke Karbi Anglong la honghari kadokave atum an tame, honghari aron kachija atum an sitame, alangliphan prapjin pen labangso kurusar arpu abangke dei, mane disqualified nangji alangliphan ke. Laso KCA along arpu abang pesuntuk nangji lake. Hadak mesen ingthir kechoklim abangphu si alangliphan pek nangji. Lalote itum honghari atum ingtangpo. Pen mesen pu anim rokom nangchoklimpo. Alangli se amen athek ma thekthe ma, laso angdeng si do. Lasi alangli inut kadokave rat theklong pronglo, alangli kechokche akam pen apotsi alangli jail kedam nanglo. Lapuson abangphu ke kurusar keman un-e veklo lake. Arnam lake dengde lake, kosonsi monit lake denglang mati. Alam abangke lalo. Dei. Labangso kangsai along kopilo pilong nangli ahin pen? Ladak ke pulo ne, la accuser hedi, ka-complain atum ave puko. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kepu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala komatne Tisso abangke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudun thu lapu jo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu jo amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke, amatsi. Complain abang pu amen thani ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta parno ingtungte. Ingho te terbang apotlo, dei. Lasi amen ta parno ingtungte, labang. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parno ta parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke en-edetlo pini ke. Meeting si doronglo pini abang ke. Laso aputhak ke non pipur pedardelo pu alam non ripon thu ma? Kalang, labang ke ripon thu labang ke, nelitum pulo hala. La ilitum a-customary law abang ke keche atum aphan ke bisar longle ke dei. Tribal atum aphansi bisar longlok, bisar longchotji. Anke neli piso ke Bongali pinak ke. Hala aphan ke bisar longledetpo. Anke hala aphan ke ne tokri pu ta un-elo. Bongali kedo-an atum aphansi pu nangpo, neli piso aphan nangsi pulo tangte. Bongali kedo-an ta penang akursi tok nangne pulo ili ke pu nangpo. Cho unji ma. Lapen hapu India government ke bang non ke Kipu ante, apenan akur chetokte te pension anta longthuthe. Athe UCC do-etlo ke non ke. Acha, isi nangliphan karjuji abang pini ke Rong Arak, Ronghang Rongbong Rong Arak along pini police vangpak. Laso aputhak aron ko-anlo nangli pen chini abang ke? Komatlo kehang? Komatlo kehang la, netum chinine pi apotlo police kevang. Netum ingsamjin pensi kachingki ke ante pilo police kehang. La, recho tong hang ma, netum chinine. Laso alam henopik alamlo. Rong Arak along le police kehang ke. Ili Karbi akai atum abang ke. So-arlo, so-arlo atum mane ichor ta. Pinso akur ketok kachelon le pulo. Tame lake kadokave chini, lake non alam ilo kuruk Karbi akai pangrap, Socheng pangrap na chini. Chinilo. Sita, labangso chokji aphan ma nangli ta bor-i ma. Karbi atum angbong ke lake, apenan akur chetok longle pu ke netum ta kroilo labang ke. Chekroidunlo labang ke. Muthe India government kroikre. Lapen Bongali atum ta kroikre. Labangso ke la aphan ko-an kesung ri, ko-an process. Lake sungpikpo, Bongali atum ke itum ansosi itum ke lakh phovet. Halatum ke, 100 million, halatum ke 300-400 million halatum abang ke. Labangso kapachunji aphan nangli dak Rong Arak Ronghang Karbi Recho aphan nangli pachiningri ma je. Alanglitum alangli pet pen. Election Commission of India aphan alangli pet pen. Tokjir pen lopi Karbi akhei atum aron ave, labangso lo. Pajir asonte mesen neli lapuson nangli komat hado ma? Nelitum pulo lake, alanglitum lo seminar klem nang alang pulo. Lake case kali pu mati di. Ante lake decide ji pulote neli det kali, neli piso det le Bongali kalidet mati di. Hala Jayanta Rongpi apei ta Ohomia ke mati. Lapen ha, Holiram Terang abang ke lake Karbi saise lo seta lake kuri sivet si ke-en mati di. Lapen ako do-o langson. Lapen non nelitum, Assam Regiment along keklem adun atum, apiso atum apenan akur chetokte te pension ta longle. Akam do-o lang ke lasi seminar klem nangji pulo. Lake kabisar alam kali pulo. Nelitum chini ke lake seminar klem nangji. Alanglitum recho si la conference hangdet nangji. Recho conference e. Lake hangmelo ke lake, recho hangmelo ke lake. Itum kipudunji akam medetlo le. Ako nangji pulote expert nangji pulote expert nanghangnon pulo neli kipu. Hangnon mane ne aphan. Lasi pe, lasi labang ke, decision en nangji labang ke. Lapen kam ta la, la aphi si klem nangji. Nangli chor, Katharpi, laso ketok lok pen batai ko-an ta bisar ta? Batai kethom lo. Oh. Election nangli, Kathar pu ana, Katharpi pu kali. Katharpi, oh. Missus pu dei. Hala Missus pu alamthe tene nangne dei. Missus pu ke hala Mister apiso pu aphan dei. Bang kethom Karbi Recho Angbong amen nangli ning do ma? Ha? Batai kethom nangliphan nangkabisar koloso arecho lo. Oh, la, Harsing Ronghang lo, delo. Lapen ison abang, habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosor lo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar dom aphan arkan jet si, recho along kevang. Lake hala habe mata lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakorsor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkan jet abang. Arnisi het neliphan la-anchot ta karkan ta la-anchot ta kalilang. Neliphan telephone nanglo ta recho pusi kechekrong. Neli ke recho lo bon pu. Amat ha kejut abang ke, amat nangli men pulo pu amat la-ansi kachethan. La abang ke Wilson Tisso pu la-ansi. Ai Wilson Tisso neliphan nangkehang ora nangkepi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo ne. Nangli matha ma je dak pherangke atum an pen nangliphan isi kali hang abang lahelo. Nangliphan lamhoi nangkepi ladak Rong Arak Ronghang Rongbong abangphu Tisso sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei angri isi khei kelong, isi khei along kapachunji aphan tong kamatha pu tong nangliphan. Lake jongjong aphan lake. Jongjong aphan political lake. Lasi election ahut lote complain titi lo ke ante. Lapen la customary law court ke la, asor ateng ke la IPC ke applicable kali. Kalang. Yang dak nangkong. Labangso kangsai along, pilo pilo nangli ahin pen. Ladak ke pulo ne, la accuser hedi, ka-complain atum ave puko. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kipu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala, komatne Tisso abang ke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudun thu, lapu jo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu jo amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke, amatsi. Complain abang pu amen thanji ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta parno ingtungte. Ingho te terbang apotlo, dei. Lasi amen ta parno ingtungte, labang. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parno ta parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke en-edetlo pini ke. Meeting si doronglo pini abang ke. Laso aputhak ke non pipur pedardelo pu alam non ripon thu ma? Kalang, labang ke ripon thu labang ke, nelitum pulo hala. Ne kosorlo netum. Bisar non pulo alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkanjet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte. Ne ingho te terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejum plot je la, Tisso asangho, alangli ta mek langno no langno pu aputhak do lasi. Pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labang ke, ajahak atum pulo pon, pu keikei lo, seta netum labang ke pu ingtungtedetlo he, labang ke. Nelitum alangliphan personal le kelang selet kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchun abang. Alangli isi akhei along isi ajutang aphan kepangtui aphan ma? Mate alangli kopi akam si kamathalo alangliphan nangchot tuklot iti laso abang. Neli chinidundedetlo aning, alangli ning ke neli chinine, mat tong ke hoilo ne, kopi tong ke klemlo ne, neli ke churidunde la yo akam ke. Niphai thomkep akangsai athak kopilo kedeng ko alam bai. To pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi laso ahut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetongdet pu ajoine si nelitum kedamtang laso chiklo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor ave lang recho pu alangli itum along hukum nangchehanglo. Lasi chiklo atarik mate a-date apitha pusi alangli hukum kedo pen nangdolo, chuningri along pilo, lasi pini alangli vanglo, dak nelitum recho kengrilo. Lasi alangliphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon ole, amatsi itum dak piso abangke tokpon ole pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan dak ponlo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo ketur ani ketur adang an ke itum ke, Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke, iphrang abang abangke tokpon longlelo pusi pini itum anam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum pini. Laso alam si alangliphan ta itum piri ponlo. Lake itum pini alangphan kebisar pu alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelang dai pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong ketur ani ketur adang an itum ke lasi non kira phrang abang abangke itum ke tokpon longlelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekeng ponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Okay. Kedamtang arni lo, neli ke dunde, recho abangke seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtum alongsi hanglo. Alangli pu ingleng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtum si bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hangponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako media, itum media along thailonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo. Nang prang nangji abangke, nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asarlo, rong asarlo, kosorlo, hurilo, dak chethan chimumlo, lasi. Kali kelang lang alam ke dak itum election ko chiputap abangke dak rong rak vangri pusi pen itum dak anam pharo pen ba recho pen ta pini amei pen itum pangdak ponlo abangke. Lasi longri habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar, rong asar do, lapen itum hadak alangtum si bisar ponlo abangke, itum rong rak abangke vanvelo labang pusi itum vangri pusi men pulo. Lasi hadak kopine alam chepho dokok tahai. Lasi seta lake ha rong asar do, rong asar along le chebisar rong pusi itum pulo. Pini alangli lason isi alam ke je si. Le rok lo lake itum bisar kokpo. Lake jongsi hadak isi alam rong asar, rong asar habe atum along pelele mat direct itum dak Supreme Court along nangli rok lo lake bisar kokpo labang. Lapen netum kachini lapulo, ladak ke Pinpo Rong alongsi kachingki chingvai ko social media along yok alam kajok kata.